Shalom menjua-jua manmanta kerina ngawani perpulungan Tuhan. Ija pape kita kerina ringan bas jam pagi-pagi indah. Bujur si katakan man Tuhan di bata. Erkitekan kegelengan Tuhan di bata si tetap lalap masuk-masuk ke geluhan tak. Basu hari Minggu tanggal 23 Januari 2022. Pengharapan rastoto kami kerinana. Kita kerina ibas keadaan sehat-sehat menjua-jua. Erkitekan kegelengan Tuhan di bata saja. Mari dagis pindu lebih gegehman Tuhan. Ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelardo Bapa kami siringan ibas kini raja surga. Pasuari sendai indah iatan kanu dengar kami. Laku kami dengkehken karena kebenaran kata andu. Ibas kebatin minggu kami tanggal 23 Januari 2022. Maka ngerana kami dagi utuhan kami gosikap megiken kata andu. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kami ngortoto man bandu. Amin. Bapa nande senina ras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus. Lukas 4 ayat 14 se-20 sada baginda mekerna kata di bahata. Yesus menakan pengajaran i Galilea. Maka mulihkan Yesus ku Galilea jana ikuasai kesasi badia ia. Bar memberita karena Yesus ku belang-belang daerah ngajar ia ibas rumah-rumah pertoton silid ije jana krina kala muji ia. Sekape Yesus i Nazaret mekut ingana i pebelin. Sangawari sahabat ke rumah pertoton ia bagi biasana. Tedis ia guna ngoge pustaka si badia. Jenari ibreikan kalak manbana kitab Nabi Jesaya. Kenca i pepayona idahna me ayat-ayat si atina i oge kena kesatuhan lit i babungku. Sebab enggo ipilih na aku guna meritakan berita si meriah mankala si musil. Isuruna aku erberita mankala si tertaban maka ipulahi mo iya. Jana kala si pentang erpengidahmu. Kala si itindas ipulahi mo. Jana pebetehkan masana Tuhan mulahi bangsana. Kencadung ia ngoge igulung na kitab dai. Yulih kena man si erdahin ije jenari kundul iya. Krina mata kala ibas rumah pertoton ngenenku iya. Maka ibenakan Yesus ngajar nina. Sendah anggose isi pustaka si badia si i begindu dai si barembe karena bahan renungan tak endah. Bapa nande senina ras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus. Arah invokasyon tak lebih ya sada Yohanes 2 ayat 6 ijenda nurikan karena surat Yohanes si pemena ngajuk si ngogesa gelang gelu ersada ras di bata bagi peres anakna Yesus Kristus. Bagi pemeraikan pertengat gela olang ikutkan pengajaran papa si bancin cedakan persadan. Tangkas ikatakan Yohanes maka Yesus Kristus tuhu-tuhu manusia. Jana krina kalak si man Yesus dengan erkeleng ati man di bata harus si keleng-kelengan sadaras debanna. Jana kalak si ngatakan maka yang geluh ersadaras di bata ia harus geluh bagi Yesus Kristus. Artinya arkitekan Yesus Kristus tuh ia anak di bata 100%, ras anak manusia 100%. Biak-biak si mahuli ibas Yesus Kristus, contoh nanggelu si keleng-kelengan metruk rukur, ras ngelakukan perbahanan si ngena ati di bata, min jadi biak-biak ta selaku anak-anak di bata. Arah ogenta, Nehemia 8 ayat sada sesiwa, ijenda nurikan karena Esra si ngogekan undang-undang man bangsa Israel. Ijatu fungsi ngusah bulan si pepitukan. Krina kala Israel ngoringan ibas kuta pengulihan nah. Ibas waris pemena bulan krina ia pulung i Jerusalem. Jana ipindu kala enda gelah Esra si ia sekala imam. Ahli undang-undang ngogekan undang-undang mulai matawari pulta nari seciger. Jana krinana megi kenca alu tutus. Langsung iterjemahkan kala dai undang-undang di bata jenari iterangkan na. Semaka krina kalak dai ngangkasa. Kencai bagi kalak dai kai si ikatakan ibas undang-undang tangis ia krina. Maka Nehemia gubernur tupungsi ras Esra sekala imam dengan ahli undang-undang bagi pikala Lewi sinerangkan undang-undang ngatakan man bana krina nina wari enda sada waris si badia mantuhan di batandu. Maka olah kam tangis entah pi erceda ate. Ipindukan man kala enda krina gela keriahan. Si berikan Tuhan man bana rebahan sa ia megege kerina. Jana arah bahan kot banta Lukas 4 ayat 14 ya se-20 sada. Ijenda nurikan karena Yesus menakan pengajaran i Galilea.
Tuhan Yesus ikuasai kesah si badia jana ngombar ya. Berita karena Yesus ku belang-belang daerah ngajar Yesus ibas rumah-rumah pertoton silit ije jana krina kala muji Tuhan. Bagi pe Yesus i Nazaret emekuta ingan na ipebelin. Rasuari sabat Tuhan Yesus ke rumah pertoton bagi biasana. Ia tedis guna ngoge pustaka si badia. Yesus ngogekan kitab Nabi Yesaya. Kainina kesatuhan lit ibabongku. Sebab engkau ipilih na aku guna meritakan berita si meriah mankala si musil. Isuruh na aku berita mankala si tertaban. Maka ipulahi me ia jana kala si pentang pengidah me. Kala si itindas ipulahi me jana pebetehkan masana. Tuhan mulahi bangsana maka ibenakan Yesus ngajar. Arabahan temanta. Yesus mau pilihan ras persuruhan di bata. Erpalaskan Yohanes 3 ayat 16 Bapa nades naras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus ngatakan sa sebab bagi pengkelengi di bata dunia indah maka ibre kena anak-anak si tonggal gela ola bene isi pesito man bana tapi gela dat kegeluhan si tuhu sila erkerikerin artinya di bata berinisiatif pastilah ya bahwa Yesus jadi persuruhan di bata ku dunia indah guna kai kepekan guna melamatkan kita krina manusia si erdosa gelah kita terkelin. Jana biak Yesus maka kekelengan kasih maka kita sekali nari kita krina anak-anak Tuhan di bata. Singgung ngalukan kekelengan di bata anak-anak Yesus Kristus kepe kita pe patut erkeleng ate terutama ibas jabuntan lebih. Labu tuhu si kelengi kalak sedeban ari adik kita la erkeleng ate manjambutan lebih. Maka ibas jabuntan lebih mari si kelengi. Ija bapa ras nandi gelu si keleng-kelengen. Orang tua ras anak. Mari memperdiatikan sadar ras debana bas tengah-tengah jabu. Kekurangan selit. Labu gelah ipo belin-belin mau bagenagi. Tapi kekurangan selit ras-ras erlajar. Gelu si keleng-kelengen si sapak sampatan. Jana kalak si erkeleng ate. Kepe ia harus menggenggeng, menghuli. La percian la meganjang ukur la sombong ia labu mekarus la carikan untung manbana saja la pergelut la kira kesalahan kala la meriah ukur na adik kala rebahan si jahat tapi ikut meriah ukur iba si benar kala sirkeleng ati ngasup gengken kai pe tek makalit si mahuli ibas kerinana tetap erpengarapan dengan sabar ibas kai pe baca karya yogi terdahun ibas ada Korintus 10 ya ayat 4 sepitu. Enda artina kai bapa nandes naras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus. Bahwa kalak singgru ibas erkeleng ate. Itu na kepekan apa si muhuli apa ilang. Bagi Tuhan Yesus. Si suruh di bata guna pembarkan kata di bata. Meritakan berita si meriah. Man kalak si musil. Kalak si tertaban. Kalak si pentang. Kalak si itindas. Jana Tuhan mulahi bangsana. Bagi kita selaku kalak si erkini teken. Marilah min tetap kita ngeluh. Ibas keleng ati Kristus. Jadi sira ras terang min kegeluhan ta. Ijapa pi kita ringan. Gelah jadi contoh usin semuhuli. Minggu enda. Minggu Epifanias si petelukan. Minggu si mabai kita ngidah kehadiran di bata ibas doni enda arah gerejana. Sebab gereja imo dalan di bata. Cidakan keleng Athena nandangi doni enda. Gereja antah lambu terjeng gedung. Ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapan saja mau bagi. Tapi jadi sada inganlah si badia. Ingan pepaguhi kinir sadan taras di bata. Dengan temanta manusia gelah kai. Kepekan gelah repaguh na gini tekenta. Ngelakukan kai bagi singena ati Tuhan. Ibas kegeluhan tak indah. Bagi pebujur tentuna si katakan mantuhan di bata. Ibas pekan penatalainan GBKP mulai tanggal 16 22 Januari 2022 indah. Ras silakukan melakukan persadaran si badian untuk pekan penatalainan GBKP. Gelah Tuhan Yesus si masuk-masuk kita. Ibas kata di bata singgo iurati kita. Go sada sepekan indah. Kata di bata lah jadi kegehta jadi cikenta. Raspe kita tetap metenget. Ibas krina dampar kegeluhan ta. Artinya marilah tetap usur. Si begikan kata di bata. Jana usur min si ogekan kata di bata. Lit hubungan persadan taras Tuhan di bata. Gela olah kita papa. Ibas dalani wari-wari kegeluhan enda terlebih. Kubas pengajaran si lapayo. Bas kegeluhan ta idoni indah. Kata di bata. Adi sioge usur.
pasti jadi gelementa. Jana Tuhan pasti mereka kemalaman ati man banta. Semakar malam na atita. Ibas kita andalani wari-wari kegeluhan ta idoni indah. Mari ras kita ertoto. Bapa kami siringan ibas kini rajaan surga bujur melalai katakan kami man bandu Tuhan. Go ibagikan kami karena kebenaran kata Ando. Ibas minggu tanggal 23 Januari 2022. Tuhan dibatasi masu-masu ibas kerinana. Ramalam na ati kami Bapa. Ibas kami tetap mengakukan Tuhan Yesus sebagai juru selamat bas kerina dan para kegeluhan kami. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami go ortoto man bandu. Amin. Bujur melala selamat wari minggu dibatasi masu-masu.